La leyenda de Síbaris. Una historia de sacrificio y redención. Tras la victoria de Apolo sobre la colosal serpiente Pitón, Delfos floreció como un refugio de paz. Durante años, sus habitantes labraron terrazas en las montañas, erigieron templos y celebraron el don de una existencia libre de temores. Pero en Grecia, los dioses siempre acaban poniendo a prueba a los mortales. De las entrañas de la tierra, justo donde el acantilado de Fedriades se desploma sobre un abismo, emergió una nueva pesadilla. Algunos juraron que era la sombra vengativa de Pitón, otros, un vástago nacido de su veneno residual. Lo bautizaron Síbaris, criatura escamosa de ojos fulgurantes, mandíbulas desgarradoras y un apetito que no distinguía entre rebaños, soldados, mujeres o niños. Las noches y los días se llenaron de tristes lamentos. La desesperación llegó a tal extremo que los delfios, al borde del éxodo, consultaron por última vez al oráculo. La voz de Apolo, filtrándose entre vapores de laurel y mirra, fue contundente. Solo la sangre de un inocente, señalado por la diosa Fortuna y entregado sin resistencia, hará que cesen los ataques de la bestia. El sorteo, realizado con un puñado de guijarros negros y uno blanco, recayó en el joven Alcioneo, verdadera encarnación de la belleza y la bondad, sin artificios. Aunque el pueblo lloró al conocer el veredicto, nadie osó desafiar al destino. Con ramas de olivo y cánticos fúnebres, lo encaminaron hacia la guarida del horror, con sus tobillos marcados por cadenas de bronce. Pero en el camino surgió un forastero. Euríbato, un joven héroe extranjero de la estirpe del río Axio, observaba la procesión. Y allí ocurrió lo inesperable. Al cruzar su mirada con la de Alcioneo, sintió que el tiempo se detenía. No era solamente compasión lo que lo embargaba, sino una revelación tan abrupta como un relámpago. Aquella inocencia no debía extinguirse. Con una determinación que solo concede el amor recién nacido, Euríbato se plantó ante la comitiva. Llevadme a mí en su lugar. Si la bestia exige un alma, que sea la de quien elige entregarla por propia voluntad. Ante el estupor general, Euríbato despojó a Alcioneo de sus cadenas y se ciñó él mismo los grilletes con decisión y manos firmes, reanudándose la marcha. La funesta comitiva llegó a la boca umbría de la caverna, donde el aire olía a hierro y aliento de muerte. Euríbato, con las cadenas resonando como campanas fúnebres, alzó la mirada hacia las sombras que devoraban la luz. Ante la gruta del acantilado donde las rocas parecían dientes petrificados, Euríbato sintió la presencia de Síbaris. Nada más traspasar el umbral, el monstruo irrumpió con un rugido temible y estremecedor. Pero Euríbato, aprovechando un instante de vacilación de la criatura, se liberó con un giro maestro de sus grilletes mal ajustados y dándole un empujón con todas sus prodigiosas fuerzas, la lanzó al vacío. El impacto de Síbaris contra las rocas resonó como trueno. De su sangre coagulada brotó un manantial de aguas rojizas, bautizado Fuente Síbaris, recordando que hasta lo monstruoso es capaz de propiciar la semilla de algo bueno. Años después, colonos de Delfos fundaron al sur de Italia una ciudad próspera y hedonista. La llamaron Síbaris, no para honrar al monstruo, sino al acto que lo venció. El sacrificio heroico, esa chispa de humanidad capaz de redimir incluso a los pueblos desesperados por el miedo. La leyenda de Síbaris
más allá de su dramatismo, refleja los miedos y esperanzas que latían en el corazón de la antigua Grecia. Sus raíces se hunden en la mitología apolínea, donde la eterna lucha entre orden y caos resuena como un eco constante. La serpiente Pitón, abatida por el arco de Apolo, encarna el caos primordial, mientras Síbaris representa su amenazante resurgimiento, sombra que acecha la frágil paz conquistada. Este mito, como tantos otros, daba voz a los fenómenos naturales: terremotos que sacudían la tierra, erupciones que partían el cielo, sequías que marchitaban la vida, atribuidos a la ira divina o a criaturas nacidas de la noche. El sacrificio de Euríbato encarna un tema que fluye por las venas de la mitología griega: el héroe que desafía al destino impulsado por amor o deber. Su gesto no solo redime a Alcioneo, sino que cristaliza la capacidad humana de trascender el miedo y quebrar el ciclo de violencia. La posterior fundación de la ciudad de Síbaris en tierras itálicas, inspirada por esta historia, entreteje hilos de historia al mito, vinculándolo a los vientos de expansión colonial griega y a la perenne búsqueda de nuevos horizontes. Así, inmortalizada en las Metamorfosis de Antonino Liberal, la leyenda de Síbaris perdura como un susurro a través del tiempo, recordándonos que incluso en la oscuridad más profunda, el espíritu humano puede hallar redención mediante el sacrificio y el fulgor de la valentía.